Marhaba, marhaba. Marhaba ya marhaba. Marhaba ya marhaba ya Jalan-jalan ke pasar Rebo, Bang, mencari udang di balik batu, Bang. Lu kurangin muka lu yang rada bego, Bang. Lu lawan nih gua jawara yang nomor 1. Jalan ke pasar Rebo mah banyak anjing di pinggir jalan. Lah, kok banyak ranting di pinggir jalan, Bang? Kata gue bego. Iya. Ayu Ting Ting aja gue minta kenalan. Wah, pak pak ding ding ding, Bang. Tangan lu. Pala lu gua gepak, bibir lu jeding, Bang. Jalan-jalan ke kali kanan lihat lu jalan pada mabok. Lah, emang apa, Bang? Gua tahu lu jalan tak Lah, kenal gua. Kalau main nggak kita cebok. Lah, Baju hitam. maksudnya, Bang? Jangan pakai lama-lama. Lebih baik kita berantem. Wah, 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 wah. Mas, jangan dimatiin. Oh, sekarang ngomong emang gampang. Coba sekarang ente buktiin. ويترك كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. مرحبا يا مرحبا يا نور عيني، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور عيني، مرحبا جد Buset, dari mabuk kenceng banget di kuping gua. Nggak ada apaan sih ini rame-rame begini? Apa? Hei! Ini biarin aja emang. Ya udah, Pak, mau kita nyampe nyampe begini, mau apa? Tapi biarin aja. Lu ngapain sih mau ikut-ikutan aja? Buset. Ada apa ini, Bang, rame-rame begini, Bang? Eh Bang, kalau abang pagi-pagi bilang mau ngapain nyampe kemari, kalau saya bilang atasnya meja dibungkus plastik, atas plastik saya kasih selambat. Emang sengaja nih hari di kampung saya bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau rombongan calon besan dulu nyampe. Tuh. Apis. Namanya Apis. Sama namanya Lopez. Ah, Lah, rumah di Tongan, rumah Belanda, pagar kewat tinggi. Abang dari mana mau kemana? Bang, dari kampung kudu permisi, Bang. Kalau nyampe di tempat saya kudu hormat sama abang. Kudu permisi, kudu hormat sama saya. Iya Bang, kalau yang namanya adab dan sopan santun kudu kita pakai biar kita di mana, Bu, ya? Iya. Bisa silawat makanya nyorot kota. Beda. Takut hitam. Emang udah hitam. Putih. Bang, kalau di kampung sini saya bilang, Bang, laksana ibu seorang kerabat, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Saya sama Bang Apis sama nyabang ini datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cempreng. Bang, ke kampung keramat jangan lupa beli kurma, makan apa di Bolari. Hormat abang udah saya terima, lantaran apa Bang nyampe kemari? Masih ditanya. Oh, jadi saya nyampe kemari lantaran apa? Ya. Bang, asal abang tahu kalau bukan kelapa buan kagak mungkin buat lari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kagak mungkin Bang Apis hanya maunya nyampe kemari. Oh, gara-gara lantaran anak perawan. Anak perawan, Anak perawan siapa? Anak perawan Bang Dalim. Bang siapa? Bang Dalim. Bang Dalim. Iya. Bang Dalim nama anaknya siapa? Anaknya Rizka. Rizka di sini banyak, Bang. Tukang parkir namanya Rizka, tukang gali namanya Rizka, tukang sol namanya Rizka. Mana? Rono. Gimana sih? Lah di sini Rizka namanya banyak. Timbang Rizka. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang kemari abang antar renang perawan. Emang di kampung perawan abang kagak cakep? Gua nanya dulu. Bang, kalau abang bilang di kampungan saya kagak ada perawan cakep, perlu abang tahu burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Bang Apis bukan kagak ada perawan cakep, tapi lantaran Bang Apis sama Rizka cintanya udah nyangkut di hati. Udah cintanya udah nyangkut di hati. Gue bilang hari ini juga udah ada lakinya nih. Apaan tadi katanya? Awan, Cintanya udah nyangkut di hati. nyangkut di hati, men. Daging kali nyangkut di gigi. Itu gigi lu gede-gede kayak petai. Gigi lu gede. Wah, semua. Rasain lu. Ulang balik Bang Lopis. Gua. Sama. Siapa? Balik. Lu maju ke depan, gua matain lagi lu. Kalau saya maju lagi, Gua matain lagi. Nanti kalau busuk gua pinggir engkong, gua tebu banyak syaratnya. Gua udah masuk soal gampang, tapi lu tungguin dulu syarat-syaratnya. Jadi masuk dulu ke sana. Gua udah ada syarat, Bang. Lu bilangin sama Jalim ini mau hajatan apa belum? Jadi jampe, karena gitu lu banyak syarat. Nggak perlu pakai syarat, orang baru kawin masuk udah pakai syarat, Bang. Baru pakai syarat. Udah pakai syarat. Bang, supir masih namanya Usin, siang-siang dia jalanin perkara sama turun abang sebutin. Dia hari abang minta apa, Bang? Habis bawain. Oh begitu? Wah, lu lihat Bang, di belakang tuh. Roti buaya ada, Lu di belakang lu. geplak ada, Ada. nenek-nenek pakai bekal ada. Mana coba gua lihat. Masuk aja nih. Main masuk aja lu. Bang, gua udah lupin dari Tangerang ke Depin Mati sebelum jalan menantu, lu pasang kuping di depan. Lu ada minum aja malah gitu. Oh, jadi kalau mau masuk dalam kudu berkai. Kudu berkai. Bang makan sate sambil berdiri, anak capung main di loteng. Baru ya? Iya, Bang. Jangan kata abang sendiri. Abang sekampung, saya tanya. Wah, lu pikir ini kampung lu gorengan? Oh. Lu minta tenteng baik. Kampungan ini kagak ada mundur Bang Apis. Lu kagak ada mundurnya. Kagak ada. Lu gak mau mundur. Kagak. Gua yang mundur. Ini bagaimana mulanya sih, tolong? Udah mundur-mundur dua-duanya. Ini kagak masuk di dalam. Ya udah, sok. Let's go. Bang, jangan lu. Siapa tahu? Ya, namanya juga akal-akalan nasi miskin. Ya, si miskin. Kasih tahu YTBRF siapa nama lu? Jennifer Lopez. Iya. Tahu. Eva. Ya. Sekarang lu Kan udah bentit. Tahu kan? Tahun jati kalau itu mau pergi PTN siapa masih. Sekarang begini nih, ini ngomong kita jangan berisik. Kita tanyain yang kurang gimana. Ya. Ayo. Ya, terus terus terus. Anak cebong main di MK. Cakep. Mas jangan dimatiin. Cakep. Oh, sekarang ngomong emang gampang. Coba sekarang itu buktiin. Wah. Langsung nih. Musik. Awas, minggir nih. Apaan itu? Itu gitu doang. Di tempat gua begitu buat mainan bocah. Bocah. Ayo. Ya, ayo lawan. Lah, ayo lawan. Ayo mirip, gitu lawan. Dipakein lu dikasih 25 tolong. Aja kalau saya. Udah maju lagi. 30. Ah, 30 enggak apa-apa, hancur-hancurin, patah-patahin kaki. Eh, salah kan lu? Main balap itu ke tukar tempat. Ah, udah. Bini gua. Mana ada gigi mamu no? Gua kira keren. Gua kira keren, rokoknya murah banget. Mana aja foto? Ini masih ada satu lagi. Lalu. Gua, Bang. Gua yang punya wilayah nih. Nih, mohon maaf ya, yang sendal saya baru. Iya. Gua, Bang. Lu apain Bang Lopis kemarin? Gua balik. Lu sombong amat juragan gua. Lalu siapa? Jangan pakai lopis-lopis lu. Emang siapa namanya? Ketan. Oh, Ketan. Lu pakai sendal gua bukan lu itu. Matahari tiga. Lu lawan gua. Radio dibaca. Baca koran. Baca koran, koran gua baca. Dengerin gua, Bang. Oh, gua temennya Biari Prima. Biar terima badannya gede banget. Yang jujurannya kayak Santi Bali. Tahu, gua tahu itu. Yang temennya siapa? Rhoma Irama. Iya. Nah, ada lagunya itu gimana? Ada. Gigi lu kayak pete. Ini tahu aja dah. Ntar dulu, jelasin. Apaan? Jelasin aja. Lu mau keras, Bang? Gua kelas masuk ke dalam. Eh, Bang, asal lu tahu, Bang. Jalan-jalan ke pasar Rebo, Bang. Mencari udang di balik batu, Bang. Lu kurangin muka lu yang rada bego, Bang. Lu lawan nih gua jawara yang nomor 1. Jalan-jalan ke pasar Rebo mah banyak ranting di pinggir jalan. Lah kok banyak ranting di pinggir jalan, Bang? Kata gue bego. Iya. Ayu Ting Ting aja gua minta kenalan. Lawan lu masih ya. Eh, Bang, pak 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 ding ding ding, Bang. Tangan lu. Pala lu gua gempak, bibir lu jeding, Bang. Ya, saya ngomong ya. Eh bang, jalan-jalan ke kali kanan lihat bujangan pada mabok. Lah, emang apa, Bang? Gua tahu lu jalan tangan. Lah, kenal gua. Kalau main nggak kita cebok. Lah. Kok dia berani dia ngelawan ini? Sayang nih lanjutin. Ajar bang. Iya, ilah ketawanya ya Allah. Gua beri lu. Ya ilah nanya lagi. Ibu tenang aja, Bu. Nenek lagi yang ngomong. Entar dulu. Bang, nama lu siapa? Bang Abe. Eh, ini kalungan siapa yang nyalain AC ini dingin amat. Aja kita. Ya, ya. Gimana ngomong siapa gimana? Yo. Aku amat, Bang. Bu, yang kayak bocah cacingan apa? Yo, emang kok bocah cacingan? Dia ada iklan itu. Iklannya apaan? Anak ibu bajingan. Cacingan. Anak ini bajingan. Bukan bajingan. Oh, lu udah mau Andre. Lu masih berkeras, Bang, mau masukin dia. Kelas masuk ke dalam. Mau ngapain emang Bang Abes? Masukin Bang Abis di bangku persalinan. Emang bunting? Di bangku pelaminan. Gua suruh belekai, gua suruh ngomong. Bener ya, dia bener. Apa mending gua lagi tadi samping gua mau ulang mati. Mau ngapain itu Bang Abis di bangku pelaminan? Gua, gua mau ngapain sih? Lah emang ngapain? Mau gua dudukin di bangku pelaminan. Gua patah-patahin bangkunya. Gua karpet. Karpet tuh gua gulung. Gua di ubin. Ubin gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Jangan nih berdua. Lah berdua sama siapa? Sama bininya. Ngapain? Main TikTok yang Iya, kok geli banget sih main lo? Gua satu emang Bang. Ini kenapa banyak banget masukan bodrek sih? Lu masih berkeras Bang. Kalau emang lu jawara Bang, lu tunjukin lu punya mainan Bang. Oh, gua punya permainan, udah pegangan. Angin. Ada apa kalau daripada dipukulin kita? Ih, pala lu tuh. Ini banyak-banyak tuh nyontek. Iya. Lu lihat nih Bang ya. Ya. Ada apa kalau Belum dijahit, emang belum dijahit. Gua akan keras ini. Lu majuan mari lu. Emang lu bengek lagi lu. Buset, gua. Agak sengaja, agak sengaja kejadian diri biar kena anu. Untuk agak sengaja. Nah emang saya disuruh sama dia. Ntar kalau ntar dua-dua mukul nunduk ya. Gua ntar dorong. Ayo mana lawan gua? Tolol, gua dimari. Eh Bang, tunjukin deh Bang, kalau emang lu punya gaya mainan Bang, gua bikin jatuh mati lu mari Bang. Kacamatanya dong. Eh, ntar dulu. Bentar, bentar. Ini dia kok palang pintu pakai kacamata, lu mau pergi ke Ragunan lu. Buka kacamata lu daripada pecah, biar gua Paham ya? Suko aja jurusnya laku ya. Subro, tolol. Lu mama ribet. Main. Kagak dibayar nih. Ya, keras juga badannya ya. Pakai golok kali tembus Bang ya. Pakai golok. Lu dengar baik-baik nih Bang. Ini dong. Saya yang pegangin golok udah bentar. Bukan aja mati Bang hari ini lu Bang. Gitu kan. Jalan cuma begitu. Ayo, Bang. Oh, Bang. Iya, kalah. Bang, ngopi semua balik. Iya. Kalah. Kalah. Kata bang, Ya ada lagi buat habisin. mana lagi? Teman gua dua-duanya udah kalah. Lu terus? Gua ngeri. Iya, Bang. Jadi siapa lawan gua? Iya. Oh, lu lawan gua. Eh, lu ngetong, lu. Saudara juga lu, Lung. Ya, 35. Ngaku sama gua 4,5. Gua liatin di Shopee, 53.000. Nah, gua boleh. Bang, lu kenalin nama bapak ini betapa ada pas di atas papan. Udah banyak orang yang muji lantaran gua di batu kagak mempan. Buset, hebat Bang, juga. ayo, Bang, liatin, Bang. Tuh. Ngomong bukan dilihat bisa. Iya bener itu Bang, ini jual ke bohong. Ini terusin Bang. Iya, Bang. Terusin, Bang. Terusin. Eh bang, bintang sawan-awan ada hitung 1001. Berapa banyak apa punya jagoan anak hadapin satu persatu. Lu berani lawan gua? Lu berani lawan gua? Siapa tuh gua lawan? Gua buru tau! Bang, tantang gulintang lain masih tetap berbintang. Ini kiri ini kan masih tetap bertulang. Bang, lu kalau ngomong jangan salah datang. Di sini gua depak jatuh ngejengkang. Buset, gua di depak jatuh melengkang. Terus Pak. Emak-emak pakai baju hitam. Maksudnya apa? Jangan pakai lama-lama. Lebih baik kita berantem. Wah, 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 wah. Kan kalau kau kasih kiri kasih kanan. Gua udah 3 kali megangin ganda orang. Udah, pegang. 3. Lah pakai sih. Oh, belum. Belum. Belum nyerah juga. Belum. Ayo. Udah. Bagian. Di coret tuh tabrak bayarannya udah nambah. Iya. Mana lagi jagoan lu bang? Oh, nol kalah pindah kemari. Bagaimana bang? Jagoan Apa kepada kalah semua? Boleh masuk? Bang. Sebutan dagangnya makan. Serang. Jagoan abang jangan cuma jago berantem bang. Tapi apa yang saya dengar jagoan abang Haji. Oh jadi jago ngaji. Iya bang, kalau tamu yang pertama yang penting bisa silat, bisa berantem menjaga diri, terus bisa ngaji. Ya. Begitu kan ya? Bang kalau tukang sekotak dagangin pasar. Kalau dagang yang muter ke pasar ngaji, tolong panggilin bang, saya bayarin. Kalau emang kepengen dengerin omongan saya ngaji, ini bacaannya, tolong abang dengerin. Abang ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa Kumpul semua ya, disuruh berantem kita berantem, suruh ngaji kita ngaji. Tapi sebelumnya kami dari Malam Cafe mohon maaf, bukan bermaksud mau sombong-sombongan atau jagoan, karena ibarat kata yang tak mencari makan di pagi hari, adat budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi. Gitu. Terima kasih Bang. Bang, mangga bukan siapa yang mangga, mangga kue ini tolong petikin.